Siemka. Coś tam nagram. Miałem nie nagrywać, ale mówię, może to ostatnia taka niedziela ładna. Później zmieniam czas. Siedzą już ze 3 godziny na dachu. Się wytrzaskały, co chwila się trzaskają. Wypłochy. Co przeleci, to trzask, trzask. Boją się. No jest właśnie. Ojejku, jejku. Nic nie nagram. Może tam. Ante już. Co chwila i na kółko, i na kółko. Człowieka szlak chce trafić. O, i trzask. Aj, kuźwa. A są gołębie. Kurwa. Chcecie latać, to będziecie latać. Nic na dachu. Owej szwance się parzą, zaklepią. A tamte tak. Już nudne to latanie się dla mnie stało. I latają, i latają, i wreszcie. Nawet nie można na nie popatrzeć, tylko co chwila trzaskają. Dobrze, że chociaż te świeżaki to o, już siadaj. I co chwila to wypłochy to. O, łomżynianka. Samczykiem sobie dziobią. W gołębniku jest tylko ta żałobna. Ale ona ma skrzydło. Coś jej... Kurde, wiatr je w tygodniu zepchnął, bo sąsiada dom ten wyższy wpadły i się bardzo potukło. Ale będzie żyła. No żyje. Może będzie latała. Mam taką nadzieję. A te sobie dziobią. A może Weiszwand zleci do nich? O, takie wzorcowe, jasne, oprócz tej łomżynianki, bo to jest w ogóle inna rasa. A, te są takie... No, wzorzec. Samiczka. O, zleciał Weiszwec. O, noga mu w dziurę wpadła. No się zahaczył o siatkę.
Gdańskie w ogóle inne. Można sobie porównać. Samiczka łomżynianka, a tu samczyk, o ten, po lewej. Prawej samiczka. Tamten jak się zahaczył. Fajne ptaszki. Też niedługo nie będzie czasu ich wypuszczać, więc a te coś nagram, czy nie? Aha. No i właśnie to jest tak. Nie usiedzą na dupie. Takie na wpół głodne. Masakra jakaś. Jak na szpilkach siedzą. Jejku, jejku, się już wytrzaskały. Jeszcze za 3 godzinki, tak jak mówiłem, siedzą. Ale Jasiu pewno przyleci i tyle z nich będzie. Nie no, trzeba je zamknąć, bo przecież na takie trzaskanie to spauzujemy, zamkniemy. No, będą siadać. Jeszcze nie chcą się. Co za gołębie. Już normalnie aż szlak człowieka. Tamte zamiast usiąść, to jeszcze wyżej. Aby co? Te już mają dosyć. O. Dobra, widzę, że już tu więcej na dachu nic nie nagram, bo to przecież wypłochy. Pozdrawiam wszystkich.